Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe ya so uma. Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe, Elofe Yesu ya tewe ya so uma. Yefa ane na oia, Yefa ane na oia, Yema walunga ola fane na. Ia via oia tangata uma, fa apema ona tangata pa ia ole tupu ia fane neina. Abatu ia levi inga ya Yesu, matau atu luna lofa, matau atu luna lofa. Abatu ia levi inga ya Yesu, matau atu luna lofa, sili sili. Swafa paia, Ivia netua, ai loa ngana, Via lo na sua fa paia. Haleluya, haleluya, haleluya. Ia vi ia le suafa o le tua, le tolu tasi pa ia, le tua le tamā, le tua le alo, le tua le nganga pa ia, le pa ia o Israelu, le tua le iso na amatanga, le ifo iso na ngata anga, o le tua lo o soifua pea, o leo lo afio le mea lilo, o ia na whaia i tātou uma, o ia fo ia pule au i mea uma, ia whaamanuina le suafo Iova ma le mea o soifua i le la, se ia o i le mea ngoto toi le la, whaatalo whaatu i le pa ia manmamalu o si tātou watano o iso o se tafa o le lalulangi, fia lava se mea o e maua mai ai le tātou wa polokalami, whaatalo whatu ia te o tau le suafa manu malo Yesu ke riso, malo le soifua, whaatalo whatu fo i paanga maasani o le tātou polokalami, le fo ua mo le avanoa tātou te mafuta le lea fiafi le suafa manu malo Yesu ke riso, wha malo ia te o tau, malo le fōlau, malo le ono sai, malo foi ia le tapuai, ia le tūlanga foi olo ia le tātou fōlau, ngoi fi au mga luenga, wha malo ia te o tau, malo lava le soifua. Nei foi tūla, i le amatalia fo le tātou polokalame e la ngona fo i le mawhanawhana ia ma le fiafio le loto o tātou toi au lia mari nei fiafi ia i le ngasolongo fe au mga ruenga ia ai li amatalia le tātou polokalame a fe o leu e maua mai lunga le tātou polokalame whaatau sanga tu fo i malanganga vai vai ia a moso wawanoa pe mwhai na share i fo le tātou polokalame
share I foi lunga o lau timeline. Ia e li I alu loa le tātou prokalame. E vea foi o se whaamanuianga I se uso o se tua whawhine. Se isi foi o mōle awa noa e mafuta I lunga o nei prokalame. Ia, mawhai foi ona vea o se whaamanuianga. Ia pete like foi. Ia, ma follow le tātou page. Ina ia mawhai ona e maua ia le tele o tātou prokalame. O lo whapeona whaangasolohina. Whaamanuia le tua I lau whaafonga nei a fiafi. Ia e maua se whaalumanga whaaleanganga e nei a fiafi lau sāwalinga, malau sāwalinga, ina ia mawhai o na fiafia mai le atua I ate I tātou. Le tua le mātou te mātou te vi ia la ua fio, le a mātou sāuni, mātou te whaasoa I lau upu, ma mātou tala noa I lau upu. O te wala au lia lo wanganga pa ia se e au mai le upu le poto, o mai le upu e whesoa soani o mātou tangata, ma le upu le malama lama, ia mawhai o no mātou I loa ua fionga ta mātala, tala ta mala upu le nei a fiafi, ia a vea lau upu se malama lama I o mātou wala ta mā, whesoa soani mai oi lau auna, o ta mawhai e whaamatala, mai upu whai ngofia, e mai se whaalinga, mea lilo lo malo. Ia mawhai ono mātou I loa lau whina ngalo, o te wha fo ilivi inga I la ua fio, ono te swa fo o Yesu ke ruso wole ma wala aua tuwai nei. Amene ma, amene ma, amene. Via le tua pe a whai o leo ua, e maua le awa noa e te CI, e ma futa ma fo I tātou prokalame le nei a fiafi, to e soo, ia le tātou prokalame. Sa o wha peo le a mata se tātou new series ia, po se vaenga fau I tala noa I le nei vai aso. E le vaenga tā ua no o tala noa I le aso sa. Peitai, ia, pei fo ono fai atu, tātou te o fo te inga le anganga, le a fo se me ua mai e le tua. Ia, e le o mawhai lavo na ave sea, ia se meo I le loto, e whaapeona fia tala noa ai, I le tā ua tele o tātou loto, e me se fo le vaenga o te ilo le a o tua le si tātou prokalami. No whaapeo le a o tala noa I le nei vai aso peitai, o lea ua o tua I tua se I mahe a le tātou vaenga lea. Si o tātou tala noa pe o tātou loto. Au le fiafire nei, o te le mana o ia te o te toi tu ua le tātou prokalami. Ono o I o le a tali e ni so fesili, pe whaafefeo na e langona le atua. A tonu o loo confuse oe I le tele o taimi e pe fōlinga e tutusa po o le atua e le pe le ai pe le o le atua le a. O le hafo le mafua anga ala iona e le langona le atua. La tatou wofo I tutono la fionga pa ia le atua. To answer all those questions, e mawhai ona wheso soani le tatou savalinga. So tonight I'm going to talk about clear to hear from God. Ia whaamamahino tātou tangata, ia malama le tātou, mamanino le tātou langona, ia ma le tātou whaalongo ina o le atua, ma le tātou langona o le atua. Amene. Masani no whaonga ina ia ni tala whaataitai na ia mawhaiona whaamatala ina hai, ia se point ia po se mataha upu. Ai o te whaonga ina se whaataitai inga e whaapea. O le tangata lava e masani ona e mafuta I ai. O se tangata e masani ona lua tala noa. A whai o oimolo to o lua. E masani lopo wa tele se teimi te lua tala noa ai. Po le a lava le teimi tau tala I le tangata le na. E te iloa le leilo na leo. A whai nei whaatita inga e te whaalongo loa ia mo o tau ia. Tau te mo ila tau e fie whaalongo longo tātou blokalame. Some of you guys will do lo le leo leo. Tu salava pe tu te leva ai se ata fu da ku fa longo kungo lai sa lo leo se mea. Kasi ale sa le leo e lo le leo la Kevin. It doesn't matter po fere me ke aluai e ke la ku leo. Wa masani lo fa longo wa e lo fo ila. E le ngata la wa e lo la to leo. Ai ma fai fo ona e lo la to tala. Whaatino ino la tala. Let me check, I think, o le drop ma le tātou net. Yeah, bea na ua koe sorry guys, o le whaima drop ma le tātou net. Anyways, amen. A ola ina masani lau whaalongo. I le tangata, se whakula ukala po le a lava le tala e whai o le kuainga e lua la mea e tā ua, e le ngata o lo wilo le leo le tangata. A o lo wilo fo i mo lo wilo o na winga.
Wa o lou I loa ona winga, e atania mai ai whaataitainga I o lou tina. A tonu e to tele nisi e o mai whaamatala mai lou tina ia te au. O nisi o lana ngā ruenga, ia po nisi o lātou te mafuta I ai. O a umai to ai ngā tangata ese o mai fo mai ia o tina o Kevin e whaapea. O le lātou whamatalanga e tusa man lātou maftanga. Po le aso lātou I loa o isi I loa utina mai tala na whaalongo ai, o nisi lātou te I loa utina I le lātou maftanga mo sina 5 minute na tala noi mo utina, wha mai o tina o Kevin whaapea. Ai e iai fo I loa o utina, le tina na tausia o te I loa le lei, te I loa le mea I tai, o te I loa le whaingoanga tala, o te I loa le mea whaaloia na tupe, o te I loa fo I le mea whaaloilo na taimi, o te I loa fo I le whaingoanga tala, o ana wō, o tangata lava, o te I loa le lei, o te I loa fo I lo tina, o lea lava se sko ngā I tū o lo tina, o te I loa le leia. E ira le tangata e sau whaamatala mai lo tina ia te au. E whaamatala mai, sori, e pe ke I laka whaalonga pe, e se afu I lo, e se fo le nā whaamatala ina. E se ala uia wa ailo tina. E tai whaapena fo I la lea tua. I le tele o le tātou wholaunga, ia a tonu e toa tele nisi, e se fo le lātou wa ai lea tua, o nisi lātou te wa ai lea tua, o lea tua e sa wā. O lea tua hita, ko ki kia kango mai lea kua fo I lele. Fasika ika pe, ko kia kango mai lea kua ki kinga ka ika. O mafau nganga o le tangata. O lai le mafau o le tangata o lea tua la ika, lai wha u lea kua wha pia. Koe whai voi, lai wha u. O le mafau po le winga le nao lea tua lai tangata. A tonu o le telefo o meo tutupu leo langa o le tangata, o la lave tua, ia lea tua. Ai, o le fia file nei, o le atatou wo e tā ua, o leo tatala noa lave o tātou loto. Our hearts. E ilona tā ua ina ia mawhai ona e malama, a e iloa le ngalue o lea tua, a e iloa fu I lea tua, o le mea pito isiri na tā ua. O lou loto le fia file nei, pe whaafewhiona e langona lea tua, whaafewhiona e iloa le whaingo tala lea tua, whaafewhiona e iloa lona leo. Amene. Amen. O le vaenga mua lava la, e le mawhai ona e iloa le leo lea tua, pe a whai ke le maasangi lea tua, pe te pena lua maafuta me lea tua, e le kei e iloa lea tua, o le ko akele o kangaka o mai quote mai kuspa ia, lai quote mai langa whaalonga quote e lisi kangaka. Ngā ke le iloa po o whea ko kongo kuspa ia la, e le mau, o le ngā mau, po ngā whea, e le kakalo I lea tua, e le I maafuta me lea tua, o le fie quote tuspa ia. E saula le isi fai mai le leo lea tua, ma whaamatala ma whamai lea kua whawe, ai na tele I maafuta ma lea tua, pe na te iloa lea tua. O le toa tele lau kirisiano, lai lātou te iloa whapena lea tua. Toa tele nisi e o mal te minei, o paua le mea lai lau ke iloa I lea kua, o le launga le whaife au lai whai tutonu al wharsa. Latu fai mai le tala le whaife au, e whaapea, o le whaulaunga usala elu, o lea tua, pauanga o lea tua la iloa e lista ngata. O le atua na whaamatala atu iei e le whaife au. Ai le o se atua no na iloa mai na ua la mafuta. O le atua la le utala no ai, o le atua tuspa ia, o le atua e mafuta malana tangata na whai, o le atua e te iloa o ia e tutonu o lana upu, o le atua e te iloa I le whaatua tua, e te iloa fo ilo na leo, e leo kauma whai lea kua awangi e iloa lo leo, lona leo no. E leo tauma whai lea tua confuse, pe whaasar kangakanga iloa lo na leo. No, o lai mana o lea tua te iloa, whaafewhiana e iloa le leo lea tua. Amen. Amen. La tatou mua o nei. Amen. Te mana o ia, let me go into scriptures. Tatou atu mua I tatou a fiongo pa ia lea tua. Amen. Tatou atu tusi a ngā ruenga. Hallelujah. Ngā luenga o lona mata upu e. Tele taimi e, tātou te le la ngona I le leo lea tua. Ia ma confuse foi tātou. O mai tangata foi mai o lea kua e whapea. O I foi. O te whai atu te o le taimi e te iloa I le leo lea tua. E uma ko ngaka prophesy aku ia ki oi. Makua I le ea, makua I iloa le leo lea tua ma le leo pepelo. E te iloa lea tua, mai le leo
le leo tangata pepelo, e liska ngaka tau mai, a o nofo le mamalu o le atua. Fetalai mai le atua o le mea le la tupu, o le mea le la tupu ma. Amen. A la tatou bo I, e ke iloa e oi, e ke langonga fu, o le leo le atua, yes, you can hear God, e la tatou bo I ai. Ia, Paulo tusia ngā ruenga lea. Whamele tā la Paulo. E upa suma leono, ngā ruenga lusu whawha upa e lusu ma leono, wha mau lalo. O le mea lea, o te taumawhai ai au, ina ia maua e au le loto fuatia ifo e le lei, I le atua a toa matangata e le au noa. In view of this, I also do my best and strive always to have a clear conscience before God and before men. Amen. The Passion Translation says, that's why I seek with all my heart to have a clean conscience toward God and toward others. Amen. I le whaasamoa ina e to ina Samoa fo mai ina ia maua e au le loto fuatia ifo e le lei I le atua a toa matangata. O le loto fuatia ifo e le lei, o le loto le mama I le vao ia ma le atua, ma le vao ia matangata, le na utala noa I le aso sa. Ma au mai ai le whaata oto, a o neina palapala lo loto, e palapala uma me I lau vai. A eva aia tu le taa vale le tau next door, a eva aia tu o si itia le tu langa o aifa mai langa maasangi le pule. E ti ngā lo loto I mea uma, e le kai e fia aia, tu puse me le I afu I le istangata, pe a ho ina palapala lo loto, ai a ho fo ina mama lo loto, o mea uma e palapala, tu se fata oto, e mama uma I lauwa ai, e le lei uma I lauwa ai, it seems good to you. E ui lava e palapala, a o lauwa ai, ke vi I ale atua e oi e me umasea, lai mama. Whai mai la I o le tusi lea. Tala Paulo, whai mai. In view of this, I also do my best and strive always to have a clear conscience before God and before man. O le loto fuatia ifo e mama I le ngata e mama I le va o ia male atua. Whawhiwhiana mama lua va male atua. Pe a whai te ola I le ola whaapa ia ina. O le upatus pa ia be holy for he is holy. For mai ia pa ia ma ato o wa o ia o le atua pa ia ma ato. Amen. E tā uala. For mai leo Paulo. E le ngata e mamalo na le va o ia ma le atua. A o le va fo o ia ma tangata. O le loto la. O I po le conscious o le leo lo wanganga. Amen. O le leo lo wanganga. The voice of your spirit. E le voice of your flesh. E le leo lo tino. Amen. E le kei me fia ai e lo tino. Amen. Nga e whaalongo ina lo la I o lo manawa wa alanga mai te oe. Wha mole mai se mea ai. A mai se askolini. A mai se fasimoa. Ki nganga ia le saka whai mar whaalifu mar ki koko. Ai ale fia ai lo manawa. Whai mai lo manawa. Se au mai se pipiro lolo. A mai se hulu pua. E fia ai pua alea. Laua o lo tino. That's a voice. O le leo le na o lo tino. O fo ilana tango. Polo. Vai. Tango e polo lima. O na le leo lo tino. O na la ngona I lo tino. O lalai o le leo le na o lo tino. He o funa le timi te whaalongo ina I mo meo monge vo ie. He kimwe kua woso monge o lo kingo. O le o monge, e le o se anganga le mea na. E le sika ngaka fuere mai, whaalongo le mamalu o le tua. Whaalongo kui monge o lo kingo. Le e le o le anganga le tua o monge o lo kingo. Right? E se fo ila monge o le tino ia. E iei le leo o lo tino. There is a voice of our flesh. O e vai tau fo I tonu tuspa ia na e o mai e tu ina naunga o le tino. Vai ta anga, muli lua, ngā luenga le tino. Me e whai le tino. Ia, o le tino. O le mea mana o le tino.
Yes, o le faitaanga ma le molilua, o le mea lai mana o ia ile, o le tuina naunga o le tino, o fe faatino ai, e faatino e le tino. O le leo le na o le tino. Right? Tele la fo ila na afia le fo launga le to tele. O no tuina naunga o tino, e au no tatou ilo, o a e ngai meo o leo le tino. Amen. O le atua la, e le kai kala ngoa mai le atua i le leo le tino. Mea fo ile nai ala ina e le langona le atua i o talinga ia. Ke fiu e whaalongo le atua. Sei whaalongo mai a. A o nei na leo tele lo tino, le leo lo tino. Pe sau a le atua e whao ngāri PA system fo ile na kou loku le wha leo kele mai fo ile le. Ke fiu e whaalongo le atua i le langonga. Ai sea, o ngā fo iwa leo kele lo tino. O tu ina naunga la le tino la e tala noa ele kalatia alu e su e mwhai tau po anga ruenga le tino o mea la i o leo la i o lo tino. Longo ingo o leo ia a leo kele mai o le flesh la le mea lea. O le flesh le mea lea ngai fu ila via i marikamanga o lea o mai taita. O ngā ruenga umanga le tino. E iai fo le leo o lo mafau. There is a voice of your mind. Reasoning. O lo mafau, e o le tele i o leo ese i lo mafau. E mo i inga tu lo matala a whai lau te talo. Ai pasi fo lo markangaka leanga whai ane me se ia te o i o lunga. Right? Ko losi i fo malau fasi moang ai ang ngafi. Ai mai sira kala lau boyfriend ngai nga vili aku. Lai fe pasi ya i solo ngai mau information i o luma. O lea, o le leo le na o lo mafau is the voice of your mind. O leo ese umalaia le iai tātou le tātou fo launga le nei ai iai fo i la le leo of your spirit e iai le leo lo wanganga is your conscious le anganga le totonu. Amen. O lo wa le whaingoa ina e paulo le loto fua tia i fo le lei o le loto. Amen. O ila le conscious o le tangata le afoi le leo o ila tala noa ile atua. The Bible says his spirit will bear witness with your spirit. For the spirit of the Lord is a candle. The spirit of a man is a candle of the Lord. For mai o le anganga o le tangata o le la mepa lea le atua na te whaamalama ina lea. Po le a lava lea, le pongi sa o lo tangata, e sau le atua tala noa i lo wanganga, e le sau le atua tala noa i so mawhau. Ono o le atua, e le o ia o se mawhau. The Bible says God is a spirit, for those who worship him must worship in spirit. O le atua la, e le o se mawhau, po o se tino o ia o le anganga. E sau la le atua, e sau tala noa i le anganga, a wa o ia o le anganga. A saula le atua e tala noa i le anganga, e tatauna saule atua o lai clear le conscious, o lai mamā le loto fua tia ifo, le loto le fai mai le tala Paulo, I keep my conscious clear, ia mamā lea, to tonu o le loto lea, ina ia manino le sau le atua, e o loina palapala le loto. Remember o neina e a ki o fai se sise mea te ua fa nga ile upu loto leanga. O neina ti ngā lo loto po ua leanga lo loto i seisi. Ke fa alongo kongo lo loko. That's a voice. O le leo la le mea le na. Ua le mamā la le conscious. Right? O laua le mamā, o la ina tala noa le atua, e sau le atua ea, e palapala, e fiu le akua e kaukalangoa, o lai palapala le conscious. Someone asked me this question, ina ua umana avatu le prophecy fo ilena avatu mo Samoa. Ai, ole tangata na fesiri mai e te au, o ia lea na avea fo i ma sui o le pale mene, o ia foi le tausanga tasi iwa valulua lea foi na tupu ele ma le mea lea ua tutusa i whainga malo. O le tangata la lena fisiri mai tau, o ia lea lena filifilia le whainga malo, o ia lea lena tu lai meiro le HRPP. That's what I know of. Or information ana au mai le tangata lea. Na saula le tangata le fisiri mai tau, you know, he pulled me on the side. Saula si aso na whai mai ia foi tamari i whai mai. Kevin, hei le mea lau kifia karangoa koe ki o la kura whai ku.
Fa me ke fia kala ngoa ko ya oi. I say wa fa ngai o le tua. Why God speak to you? Ai le kala ia fu le tua iskanga ka. Le ale me na le no fa ku. Yeah, even me. O te le lo pe I say but this is the one thing that I know. Tasi ale me o te loa. O le tua o ye fu. Le me o te loa le fa long tangata le tua. But le me le o te loa. O no wa ke u fa pe ngisi ai o ke polo kiki ai nga ai ke au le JPP pe ke au le fast no. La sila le tua. No fai la sta mali ile o fai tu tasi al meu te loa. O au. O te le au le fast, o te le au le JPP, o te tu mo le tua. E mamalo conscious. E le ia afia lo conscious ingi mea fa apolo kiki, pe nga afia na mama. Ha. O fo le te mina tala noa mai le tua pe au mai le tu se fe au. E manino le lo fa alongo le tua se ha. O nga le ima se ikuo ke au ai. E mai ala le fe au. E le pisia lo conscious in that area. Ile na fu i vaenga. Amen. Te le o fa tu fa pe wa mama lo conscious i mea uma no. Right? But in that area, ile vaenga le na mafaina tala noa mai le tua. Ono la lava sa mama lo conscious. Ele ia se kufunga pispisi ai. And also God is not a respecter of person. E pule ale atua. Ba o I le tala no mai I Paulo, fo mai a, o le loto fua tia I fo e mama. Ba o te mana o ina ia mawhai ona vai mua vaenga ia. Ai le ia luloa le tato mata upu ia e loa. O fele me tala no mai le atua. E le tala no mai le atua I se tino. A wae le o io se tino. A ua like kau mawhai e wha alongo le atua. Kala ngoa mai o kalinga nei. No te fiu te wala au. E le tala no mai le atua. E le mawhai fo I ona e langona le atua. I lou mafau. O lou mafau. Na whai e le atua ea. To reason. Ina ia mafau. Mea le na e la inga. Fe paspasia I solo me o tātou mafau. O le whainga le na whai e le atua. O tātou wanganga. O le atua o ia o le anganga. E saula le atua tala noa I le anganga. Amen. Tala noa le atua I le anganga. O le leo mua o le atua. Mo le toa tele o lātou te fia I loa le leo o le atua. Kevin, se whapei e le leo o le atua. Whapei le kalangoa. The first o le leo mua o le atua e au na e loa. The scripture. The Bible. When you read the Bible, o le atua le nau tala no hatu. You know, some say it's like, se si kala e whaimele atua. No, e liko e whaimele aku si kala. It's in the Bible. This is God's word. O lana upu lea. A e whai tau la le mata yo ma reko luka yoane. Wha solo lau whai tau I kusi uma kenese. E soto le vitiko no mero te no meo so whamsi no luta. Wha solo uma lau whai tau si pa ia kenese. O I whai pa ia whaalinga. That's God's word. O lona leo fo I le na. O lana upu. Amen. O le vaenga mua lava na ia eiloa, whai tau le upo le atua. Kusa lava pete le malama. Let me give you some advice. Tusa lava pete le malama I le upo le atua, whai tau pia. Sea, ona e sau o ie wha manatu e ei le taimi. E sau I le atua a vatu le mena e whai tau. He reminds you that word. Ma wha malama lo e le atua ia te oi. Whaafewhea na sau e whaamalama ma whaamanatu ia te oe pe a whai e te le I whai taua. So, o le upu la le atua po o a fionga pa ia le atua, this is God's word. Amen. A whai e te le langona le whai upu tus pa ia e ke whai kaua kua whai upu e te le o langona I lou loto. Whaafewhea la ona e langona le atua I le mea lilo pe a whai e ho o le whai upu tus pa ia ke whai kaua I ke le salamoa. Right? To tele tangata o la tau mawhai e o e mana o la tu te iloni me te tele o tu spaia from eis ka ngakau whai mai Kevin so ki tia malama o feo mai e ke mongi o feo o le asa ka le whakakau I a ngelu o akala ia la o so ai lo le a ngelu e le o ilo le wha orakanga le tele o mata upu about the gospel. There's a lot about the gospel of Christ. Amen. O lea lai au mai I, le la tato atu I, o le conscious la le vaenga taua, la tato woloa, se I va ai ono lo loto. Amen.
O lou loto leo te mana o te tala noi le afiafi le nei, ina ia mawhai ona e langona le atua. A leo o whai atu, matala Paulo, I keep my conscience clear. Ia mama lava ke loa e mama lo lou loto. O lea e o lava e kama i wist me le atua, mai wist ke langonga le atua. Amen. Makua i e lango asia, la e mama lo conscious, lang mama lo loto, i le vao le atua ma oe, ma le vao le ma o oe matangata. Le ai ma se mea ea, e pala hai le leo, sau le leo, te langona le lei. Amen. Amen. I te tono le tusi lea ale Luka. Luka o lona mata upu e valu. O i le tala noa ai e su i le whaata oto. Maia au maia ai le whaata oto e whaata tau i le saito. Ma le lulu saito. Whapupu le tala o na lena whamatala Yesu le. Ia le saito i lunga. O le ala ua tala noa Yesu ai le malamalama le au so. Ai o le tala noa i le lulu saito. Na alu e lulu saito. O le whainga lao ngā ruenga lea le lulu saito. E peia ngā ruenga Kevin le whail taimi re nei. Lona whaatustu sanga i lona apalaina. O le lulu saito. E le whaapea laku le lulu saito. Ko umari whaku whamai. Ia o i le parpala le le ia ko ula i ngā o i ala. Lulu kai kasi. No. O le whamatalanga Yesu o le whata oto. O ne a o na lulu le saito. E latu le tangata lulu saiko kango ilonga lima fo tongo le o le kanga fo le salu ma le saito no u le fapia ona tongi la I o le saito, right? A o la inga kongi le saiko e le saito e latu pa u I lungo le papa e le saito e latu pa u I lungo le la au pa u le meo la ile meo la au tuitui e fo le saito e latu pa u le ele o le la ese uma o le e fo le saiko e latu pa u le awala le ngale hu o saiko kongi o fia lava la le me pa u ele saito. Le la tala noa Yesu I le lulu saito. Ma saiko inga kango liai. Pei fo le tala noa toi Kevin. O ke loa so o se tafa o le lalo langi le mafuta mai ai. Au se kali a wa I sa moha. O lea lava kau aia kule upo le tua. O fia lava na latu le upu pa u ai. E pa u lai le loto. A fai o yai se loto maa. A fai fo ese loto papa. A fai fo o le tala no umale ese o pala. Amen. Ai ia tatou lo mai fo itono le fata o tolea. E fa pala ia tala noa Yesu. Ai na o le tasi ale pala na ola. Ma fua mai le fua. Amen. Le no tala noa I le asama o fai atu. To a tele tangata e mana na o I mea alofa le anganga pa ia. Ai musu e fua. O le atua e mana o I le fua. E mana o le atua I le fua. Yes. E mana o le atua e fua mai o tātou wolanga. Ai whaafewheo na fua mai o tātou wolanga. Whaafewheo no tātou langona le atua. Leo te tala noa lavi o tātou loto. Amen. I tu tono o pala nei e wha. Out of the four, na o le tasi ale pala na fua mai. Amen. Whamele I o le tusi. O le whata oto le nei, o le saito, o le awhionga lea le atua. So, o le saito, the seed, o le awhionga le atua, ia po o a e whaikau ar kusipa ia. O le saito, o le awhionga le nā le atua, pe fo o le whaikau le o whaikau ku I, a o whaitau atu mea ia, o le saito lea. O oe, maa u whamele tala Paulo o tātou o whaato anga le atua. Amen. La tala noi Paulo fo mai o tātou o whaato anga le atua. O lātou o lulu saito. Pei fo I la teimi nei. O leo te lulu saito. O tātou o whaato anga. O oe maau. O tātou loto. O le whaato anga. Amen. O le upu la le atua. O le awhionga le atua. Po le saito o le awhionga le atua mana ia. O e le auwala. O e whaalongo ia. O nā luane ai leo le ti apolo ma ave e seina le upu na I o lātou loto. Ne I whaatua ma whaaolaina I lātou. Amen. Foi mai, o le saito le na pau le auwala, ia ia kuale a. Ai laku pau le auwala. Foi mai la ia, o e I le auwala, o e na whaalongo ia, o nā luane ai leo le ti apolo ma ave e seina le upu na I o lātou loto, ne I whaatua ma whaaolaina I lātou. I like, I to tono le mātaio, tato e fo I me le luka lea,
au te fia au mai le moli maua mātai o. Because o tusi lea, o le whata oto le, te mō fwoi tonu mātai o sifuru mara iwa. Te mō fwoi tonu o le tusi a mareko. Ia le parable le a. Fa mai le moli maua ai fwoi, a mātai o lona mta upo sifuru mara tolu. Fwoi upo sifuru mara iwa. Fa mai le tala, o le pala lea. Le toi whamatala ina e mātai fo mai o le nei, i nā whaalongolongo mai ia outou i le whaata oto i le tangata lulu saito fo mai la ia. A whaalongo se tasi le upu o le mālo ai le langona, o nā luane ai lea o le ua leanga ua whao le mea sa lulu ina i lona loto, o le mea lea sa lulu ina i le awala, o lea le upu le langona, fo mai le whaaperetania, New King James, when anyone hears the word of the kingdom and does not understand it. O le tangata e whaalongo ai le malamalama. Po isi te mina whaamangala unga isi si i le afoi. I le upo lea kua uma le leia le la unga ke le malamalama. E ke le oilopo le ale me ngala unga ai. Right? O le tangata na le tala no ai. O te ilo e au i aso o laititi, te ilo te mina la unga ai i al whaife au na utangata mātutu ala. Ke le la menga la unga i aka ika i la aso, i le ima se menga oka, nga sa warki a polo nga oi le fatu e se a, uma le leia le la unga o ke le malamalama po le ale menga kalango ai le whaife au. Sau makua, sau makua uma le malamalama, le ngato le whainga tā o upu whaale anga nuu, o upu nga ngana mautua e whao ngā, makua ule malamalama whakoi, sorry. Kwa ule loa, so le mo kwa ule malamalama. Whai ngō fie ki a polo nga oi. O le mafua anga le nā, e ala ina tau mawhai, a wha malamalama tātou mata upu. Kau mawhai ia makua i wha malamalama, ia auangi ia kolosi e sel pala le mea ti tātou. Auana i la vea i tātou le vahenga lea, o lea le malamalama i le upu o lea tua. A i o tātou malamalama. Amen. Ia mawhai o na tātou malamalama, wha malamalama le leile fiongo pa ia lea tua. So o le pala la lea, i le moli maua mātai o, whai mai o le pala na whaalongo, ai le langona ia pe le malamalama. Amen. E au lau na tātou a, wha malamalama le upu lea tua, ina ia mawhai o na malamalama i tātou. O le whaingo fie na pepelo o na ngaoi e le ti apolo se mea, pe a whai e te leiloa. Pe a whai te leiloa. Te leiloa to te leiloa au whaavalea le il kemin ngai. Whate ta inga a. To te leiloa tangata u whaonga ina mo meo tupe fo ia tau whaase a counterfeit money fo ia. O lela e watu a sauru tangata mai le tupe na ia te au. E au mai fo ile e au mai ea. O ke kalia inga le kupe sau whaakause me kia au whaakusol maa ia. Le ima sino uloa. Ele sa o pe a whai e a. Wala tau whai se tupe fo linga tutusa ma le tupe New Zealand a. Ai a whai te ua walu ave le tupe nai o le tela. Le kenge fo le whinga ringa le bank. O le kei mira vai kango le kenge nga le kupe kango fiki ma va ai le kupe. Ka sier va ai le kupe le o se kupe mo. Esea. Ono wa umana o a oina i latou i le ese ngo le tupe mo i ma le tupe pepelo. E whainga tālau na whaavalea tangata i whainga luenga i le bank. I mō mea i o tupe. Ono le mea na o oina i latou te ilo le tupe moi, ma le tupe pepelo. Ai kumai a Kevin, ka sira vai a Kevin kukusa uma, ai sea, ma toe ule ilo ale ese sengo le mea moi, ma le mea pepelo. E wha pe nā fo i la lea, a o neina e malamalama i le upua lea tua. Malamalama, o le whainga kair ki a polo o na ngā o ia, ma ave se sea, o lai te iloa. Lai makua i loa o le upu lea lea tua, le uke malamalama i le upu lea tua. Wa o le mea foi lea, e ese le whaingo fionga liu lotu o nisi tangata. Liu isi lotu, pe a whai lato te le o i loa le fionga pa i a lea tua. A whainga e malamalama le upu lea tua, o le whaingo fie i o ngā, a whainga tā i o na ngā oi ti Apollo. Aia, ta atia le leilo loto. Amen. Whamela i o le, al fai upo e su tolu. O e i le mea papa, o i la tau ia, pe a whaalongo i le upu, ua talia male fia. A ele aini o la tau waa, ua whaale tu mau lo la tau whaatua, wo o atu i aso e whaaoso ina ai ono ese ai lea. Amen.
Fa mai o e le mea papa, o i lātou ia pe a whaalongo i le upu, ua talia ma le fia, ai le aini o lātou waa. Ua whaale tu mauro lātou whaatua tua, ua o atu i aso e whaoso so ina ai ono ese ai lea. O tangata ia, ina ua launga atu le upu, whaile pai postadia Kevin, ngā makua isi si i lima ma whekangisi. Praise God. Thank you, Lord, for your word. Oh, yes. That's so true, Lord. Amen. Ai ngā o ngā ho lawe na tofo ina. Fiua koe whaakari se amene. Ona le ola lola I o le upu. But let me give you another side of this. Ona I totonu o le tusi o le moli maula lea a mareko. I le palapala lea. Le palapala lea o le leo kele ia pe ala unga fai fe au. E leo kele alanga amene. Yeah. A ofo inga inga siva. E leo e makua ima kau kia alanga siva. A ofo inga oso al maua lunga i alanga oso. Ai tofo ina loa. Fiu whaakari se fua. Na whaalongo I le upu. O lana pa u le upu le loto. Lana bless le loto. Lana fia ina ua maua le upu. Ai wha mai le mori mau lea, leisi I tū leo le parable, I te tono le mori mau a māreko. Māreko lona mata upu e wha. Foi upu e sfuma le fitu. Is it māreko e wha? Foi upu e sfuma le fitu. Ma sfuma le vādu. Foi mai. Ai peitai. Let's pick up from verse 16. Foi mai. E whaapea fo I lātou na luluina I le mea papa, o I lātou ia ua whaalongo I le upu o na talia loa lea ma le fia. Amene. Ae peitai, ua le aini o lātou waa. Ua whaale tu mau I lātou, pe a tupu le pua ngā, po o le sawa ona o le upu. Ona lātou tausu ai loa lea. E māfua ona tupu le pua ngā, ona o le upu. O laua saule ti apolo e lulu oe, ona o le upu leana e whaalongo ai. A oina e whaalongo I le upu le whaatuatua, ona saula I o ti apolo tau mawhai e lulu oe, ma tofo le upu lea. Pe sa o la o lai ke karikongu I le upu. Pe sa o ke karikongu le whaatua I le atu. O le la lulu inga pe ke karikongu le whaamalolonga le whama Yesu. Le la lulu lo whaatua. Whakoa uma ngei anga whae e limo le whaife au e kakalo e whaamalolo oe. Ai ke sa vali kule au wala. Ai koe oso mari ki ngā o le mianga e alu e limo le kakalo le whaalokanga. O le ki ngā la le ngā. Ngā koe oso mari ki ngā whamai e sa o ala o whaiaku e le ue ka ngei mea. Sa o le kara le skoe inga ngā le ngā. O le toi ina langa whaile wala au fo ile le. Halu le ko inga fo ile pi o le vai. Halu le ko inga fo ile lumo whaile wala au. Halu luma. Ai uma koe fo ima le ko inga. Sau e wala au koe le si a. Koe fo ima ile ina ua uma le. Ile wala au. Whea koe ile si wanga. Ali ile. Prokala me ngā aluai. Ma ia ngā la koe vai pi o le ai sau e vai pi o. O lea lava lai tupu le mele na. O le alua o pio. Saua o pio. Aisea. E le o ola le upu. Aisea. Ona a tofo ina la le upu. Pe tofo ina le tangata lea ono le upu. Lena oli ama fia ngei. Yes, my faith. Ngā o ngā hita o le faith. Ngā lolo le faith. Toi fo I lola ia o le finga ngā loa leo le atua. This is God's will. This is o le finga ngalo leo le akua awange yo maua se mea. O le finga ngalo leo le akua awange yo malolo. O le finga ngalo o fai mailo o le finga ngalo le atua. No, e ala na tupu ona fai mailo tu spa ia e tofo hina ona o le upu. O le I ola se a, o nga koe pe lola ia, e le I maua la se results, pe le I maua se tali o le palapala lea, o le loto lea na pa uai. Tofo ina loa, whaavai lo le loto lea. E le I ola se a o le upu lea.
Right? I to tonu tato e fo i atu i le. O le stato pala pala. Foi upu lea e. Sufa, foi mai. O le mea na pa ui le vau tui tui. O i la tau ia o e ua whaalongo. Ua o atu ai. O na fetine ia i lea i mea e popole ai. Ma o loa ma mea wha fia fia o leo langa nei. O na leo o lea ina matua o la tau fua. O le pala pala la lea, sa fua. A ele i matua o na fua. Ele i wha o ngā ina. Right? Foi mai. O le pala pala lea. Na pa ui le vau tui tui. O i la tau ia ua wha alongo. Wo atu ai. O na fetine ia i lea i mea e popole ai. Ia i mea popole ai. Ma o loa. Ma mea wha fia fia o leo langa nei. O na leo o lea ina matua o la tau fua. O leo wa ia maua le upu. Ma ia a. O te iloa to o telefo inisi e lela vea pala pala lea. O laea. O la lava e popole. A fai o e la vea i le mai leo le popole. Get rid now. A ve ese le teimi nei. E le lei. Me le ala ina foi mele tuspa ia aua to te popole se me tasi ai la fo ai a venga i le atu a fai o nai te popole kau ma fai e ke alo ese ke loa o le faa mai le kele o kangaka e la ve ai o le popole le ai ma se mea le popole ma fai fai ke popole angei ai ke alo e kokongina o i karafu ke popole angei ai ke alo la vel mai po le ala valo popole e le suia e lo popole se mea e o lava se kupita po se itu la o lo waso e le mafai e lo popole ona fai le la e popole kwa ngai o kai au ke lo ai anga e fili e ke fia ngai po le ale me kupu kai au e ke le a fai ngai se a le so lenga e enjoyinga le aso e sili atu lo wa lo wa ngai atu nei ana a tai au ma le fia ngai lo popole kwa ngai o kai au ai o kai au e se a falling o kai au ya o le si la vaeng, o le si pala la lea. O lea la ua feola whaatasi, o le ola le upu le atua, a la fo e masalo salo, o le fo e laku, o le upu le atua, a la fo e fili whaapea kuma le popole. Wa le mawhai a la o ngola. E ila ko ngā whai a aifo. E ko ngā whai kua makufangua kele. E le osa ko ngā whai, o makufangua ke le loa ngā koe ngā kau mako a inga whai fo le a. Wola ngila ngai fai fo le lea. Ma ngai o fai. Wo umiei vau. Wola fa kasi de fai ma vau fo. Wa mai maua ngai fai. O ngai fai nga fu le lei. Au so solo i lunga le a foi. Fu e singa fo le lea. E umai fo ngai e fu mai e fai. O vai le fai fo le fu mai penga le lua kai fai fo ie a o makuaia. Ele makua ile anga fu. Fa pe ngala fu nga ia fa inga pingi fa seva loa inga ola e fu mai e ese ai fu e fu mai fa e fu mai fa inga ko so ngai fa fu ngola o makua i alu lunga fu singa vo ile e ese ala le fu ka manga e fu mai vo le penga le lua kai fai ai ola fu ile makua e pi ola mai fa pe nala fu le langa le kala ngoi kanga kala i o ka ngaka kirisianga nga pa ule upu a lai ola fa akasia le upu ma le popole lai fu ia luaku ai malea ma le manga o ile oloa le manga o ile mea e anga maua le mea lea e anga maua o kusai ese le mea lea o le loto lai tō sina ma matu o tō le popole o fea sau le popole sau le loto popole le loto o fea sau le mana o ile oloa sau i fea sau mai fo ile loto la fu e fili tono loto ai a mea fa fio le olanga e ale fia alu le ingunga la e fai. E ale manga o le mea. O le mea fia ai. Fia sau ai. O le mea mana o e fa fia le loto. So it's all from the heart. Le la e fili fa akasi uma mea ngei. Ma le fua. Fua meira tatu supa ia. O le o langa nei. Ona le o lea ina matu o la tau fua. La lava tau mawhai. Ai le o maua fo i la le fua. Amen. Fai mai lo mar fai upu suma ni ma peitai. Hallelujah. O le peitai la lea. O le au vahenga la le iklaru i.
o le au vaenga le whaangonongo mai. Okay, Lord, by faith, tangata umai mai moa mai pokalami, lea vei oi ma o ka ua la palapala lea, this is us. Amen. Le la vea ka ua i le awala, le la vea ka ua i le papa, le la vea ka ua i le vau kui kui. Le la vea ka ua, let's speak that by faith. Amen. Let's believe this is us. Amen. Pei tai o le mea nai le ele lei. O i la tau ia, e ua whaalongo i le upu, ma tausi i ai i le loto, ua whaamaoni male le lei, o na fua mai ai lea male ono sai. Amen. Hallelujah. Ko ngā parapala la leo ke fia manga o e kele se tala noa ai, ke manga o le parapala la lea, e fua mai, e kasi le whaku ngako ko, sau e koru se fulu, ongo se fulu, ko e kai se launga fua. Kama lea. Amen. O le parapala lea e le kukusa ma le malea, malungo le awala, e le kukusa ma le papa, e le kukusa fu e ma le wau kui parapala lea, o le parapala le lei. This is a good ground. Le la vei o ele mai moa mai. This is you. This is your ground. Amen. O upa tusi fo me o tātou a whatoanga. Parapala le leilea. Ai o te mana o. Amen. What makes the good ground good? O le ale me mafuaina le leile palapala. Whaafewhena wha le leina le palapala. Amen. Ai se ale me whaafewhena wha le leile palapala le ale me mafuaina le leile loto o le tangata. Ma le leile palapala le whai me tuspa ia o le palapala le lei. Lua me ia tā ua tutono le tuspa ia. Nai whai mai o lea. I'll read the King James Version for me. But that on the good ground are they which in an honest and good heart. O le tangata e honest and good heart. I look up the word honest. Le fu no tanga fu e nei whai. I think it's la fu e mele upu honorable. Honest. Au te fia alatu fo e au maila le upu lea. Wai for my having heard the word, keep it, and bring forth fruit with patience. O le upu la patience, le te fia tala noi fo le fiafi le nei. Amen. Hallelujah. So, a feita mana o ia le leilo loto, o le loto e honest, ma le loto le loto le na fo malita la polo, I keep my conscience clear between me and the Lord and man. Ia whaama i le loto fuatia i fo e mama, o le mea le ngai whai e oi. Ia mama le loto i le vā oi ma le atua, e kakalo, e le ai ma se me whaalavla vea ai. Awangi i pei oi o le sko inga ngai whai koe whai loko mea ai e whai mai, kakalo i fo oi ranga le angal maa vā ma le atua. Hei, awangi i pei oi ko inga ngā, kei me whai koe tatalo, e mama le lua vā ma le atua, se you live a holy life. Amen. Lai mama le conscious le vao oi ma le atua. Fa pe na foi le vao oi ma tangata e alu le fale o so and so le ai ma se me pona ia e foi e pona tia ilo walu le fale o ai. Asia e ke alu waku lava we va ai kanga o nginga palpala le lua va ma tangata ke fa ka lofa ko kanga ka le loku vo lele nga o kwala we vai ku nga kala sa ko pi o fa pengelo fa ka lofa esa vari le sipiko. Wa misi le mea, asia, o e oso ese mai, o e vai kuru kanga kala e sau, ke re fi ai. Asia, e le o mama le va o oi martangata la, ai misi as kanga kanga e fai ese mese se, ngā lo wako fa mai, o le kei kala fu kanga kare. Ke awa pi o fa pengino fa kalo fa. Le oi, o kamano ku kama, ke awa pi o fa pe ku kama fa kalo fa kuisi. Asia, e le o mama le va o ia maristangata. Ai whamertala a Paulo, whamai o laina te tau mawhai lona mawhai, ia mawhai o nā, ma male vā o ia matangata, vā o ia mais tangata. Amen. O le mele, le vāfu o oi marto lua, ta mawhai ia mamā. Whawhenga lei mais ka ngaka, ai vai ku le finge ki ngā le loko ma inga i ngā le finge ma mea, ele o le lei, that's a voice. Ele o mamā le vā o oi mar whawhine. Amen. E ti ngā lo loto inga i ngā nye mea, i ngā le ngei mea. Amen. I to tonu o le. Amen. Hallelujah. Some smile.
O leo te fia tala noa la, ono le upu le fai mai I, pe I tai o le mea na ele lei, o I lātou ia o na whaalongo I le upu, ma tausi I ai I le loto. Na ior whasa mo ine toi ina, te loa, e tausi se mea I lau loto, o le mea te whaata ua ina. E iei tangata, ma kua la kou le whaaka ua inga le upu le atua. They despise the word of God. E whai a koe le upu whamalitu spa ia e whaapem whaapea, e whamai ia o le upu le pese e whamai whaapem whaapea. Whamai lo ka mai whaapem whaapea. E sili atu na tali tonu I upu au lato matua, na ilo le upu le atua. To a telefo I tangata Samoa, e sili aku nga kali kongu I lea, I upu le ngangu upe pelo a Samoa, na ilo le kali kongu I lea. I le upu a le atua. To te le tangata e tali tonu I tala tuu, ma tala o le vavau o Samoa, a ele kari kongu le kala ia apel amu, ma le kala le whatu tua ia apel amu. La to te le whata aua ina le upu le atua. No place, le ai se upu le, ele o iai se, o se winga po o se avanoa le upu le atua o la tau loto, nga o whaalupenga, makala kuu, makala o le vavau le kongu loko. Ai misi atoa le upu le atua. Pule a oi piki le fia ai, yo mi Kevin, o ke fia langa ko o melengi. E le popole I Kevin e melna. A le ai se upu le atua I lau loto, e makua le ai fo I la se fua. Yes, and that's the truth. Yes, that's the truth. A le ai se upu le atua I lau loto, e le ai fo I se fua. Ona fai mai la ia, la to e na wha maoni malelelei, honest and good. Honest and good. Ole tangata e honest le loto. Ole honest, ole whaalima le upu means honorable. Amen. Hallelujah. A ona e ona ina le upu a le atua. Tangata e vatu le upu, na te ona ina, oh, this is God's word. Amen. Ma le tangata o laia, ma le conscious. E vaku la le upu I to tono le conscious le na, e vaku makua, pa ununga ele leia. Alu akule, e laku le upo le atua, lai mama le vao ia ma le atua, mama le vao ia ma iska ngaka, o lau wha maangalo I ka ngaka uma, alu waku loa ma le upu lea, ea, nga ke ona inga le upu. Amen. Laku le upu mai, wow, this is God's word, this is my Father's word. He honor that word. O le upu la le ngai, o le loto le ngai palasi le, fo mai la ia, fua mai la le upu le na. Amen. O te fialu atu, ono le whaai ule upu le whamai, ono fua mai ai lea ma le ono sai. O le upu lea ono sai le I, o lai au mai le upu, it means faithful. E whaaliwina fo I le upu whaamaoni. I te tono le tusia Roma, o lona mata upu elua. Amen. Let's read from verse 5. Dela tatu tala no I loto ese. Famali tala Paulo. Ai pei tai o lo loto maa ma le sala mo. E te whaaputu wai ea mo o ele to asa I le aso le to asa ma le whaalinga o le whaasala tonu a le atua. O le na te tu ina atu le taui ta itasi tangata e tusa maala tau ngā ruenga. E tu ina atu foi le ola e whaavavau I e tu maupea I ngā ruenga le lei, ua la tau sa ili aile vi inga male mamalu male lei uvale. A ole toa tā mai male toa sa I e fi na uvale, ma e le ngā wai le upumoni ai ngā wai I le a mio leanga. O le tangata la lea, le tangata lea le loto maa. O le tangata lea o le fi ngā uvale ia. A le kalangor kuspaya. La langa ke kango wha puku le ko asa o le atua. A o le loto lea, le tale noa le tuspaya for mai, but because of your callous stubbornness and unrepented heart, you are deliberately storing up wrath for yourself on the day of wrath, when God's righteous judgment will be revealed. Te lo mo le callous o mea fuʻi le tango e olo lima a whainge ke no kako fuʻi le fie whaonga le sasavao ia sola.
a ova nei lana sasa pe ke sasa vao fo ilele o le tamoa ke sasa vao i papa u lima fo ilele a ona mafia lo la i o le callous fo ilele lunga o lo lima mo le meo le mafia fo ilele e ile si o tau songa nei sa mo kama nga so le mo le meo mafia pa o lima mo fo e fai fatoanga ke lopo le ale vela i feo le mako ulo fai saka ia sola kama nga aka ngoi umele ulo fo ilele o lima ma kwale ai ma se mu Sia, makua i mafia pa o lima. E o fuile ia so lau ki Samoa. Au ka savali ngai lungo le au wala lungo maa fo ile le o so la ka ki savali lungo le vela le ka ki savali fo ile le ngioka se vai. Makua fiu le ka ele mu ka vai la so. E o le maa ai o maa vo ie se aku savali lungo le pai maa makua ile la ngonga o ka vai sia wa pe ia le mafia pa o ka vai o le mafia o se vai muri umi vo lea le mafia le kalas lea la ia o tatou vai ngai ke ranga kupu foi ko vai fio lo ko vai le mafia pa o vai la so ina waka saula inga ngiusila le malulu foi le ia wa fai o ka ko kingi o ka koe laku lo i Samoa. E o ruma i, e o lok sa vali fo le lumar sitting room, e fai au ka ko kinge sia, e o pole aska mai mea fo i lele. E ku loka vai, so le ke whaalongo ko o loka kumua i kinga. Sia, wala ngonga, wa sensitive au ka vai. Wa smooth au vai. Wa sensitive au ka vai. Ila ka sa vai, pe au ka vai o vai o palangi fo i lele. Ile ke ku fo i lele, e a fo i. Na, wa mako sensitive au ka vai. A waso like Samoa. Ai. Si fa mai peo like e fangu lunga la wala o ka mo e ni ma se na veo lo ka vai. Sia, le mafia pa o ka vai ngai la so. Ai sia le mena because a o nei na olo se me foi lele. Se ia o ana e le la ngona. Mo mafia. Fa pe na fu o tatou loto. Kei loa a o ngenga e le fa mangalo i le tangata. Ma se me e le loa fa mawalalo. Ma o lava inga, ma o lava nga mafia lo loto. Po le ale kala ngoa ki feo le atua, pe fa o ngai le atua le PA system, pe faise solo ke e ka ngaka e akwai, pe angi me se makangi sausi asio e kala ngoa ko le atua, makua i e le langonga ma o langona, pe a o nga mafia o ka loko. Lea lai tau mawhai le apostolo i e wha matala mai ai, ia lea le wha maha o loto. He olo na maa le loto pe ua mafia le loto, le wha ingoina i, but because of your callous stubbornness and unrepented heart, you are, o le loto e rei loa sala mo. O le loto fu ile wai loa wanga sala, ai lea lua i lea tua, wa o wanga sala, wha maa ngalo mai ya. Tangata e lei loa wha mawalalo i lea tua. Ai whaalulu ma loa ia, wa la lau foi maritala tus pa ia, o la lau wa wha mafia le loto. Se ia o lo nga makua i le koe la ngonga ar kala ngoa tō le atua. Makua i le koe la ngonga ar kala ngoa ko le atua. O lea lai tala noa mai lai i le tus pa ia mawhai mai. Ai peitai, o lou loto maa male le sala mo, e te whaaputu ai ea mo o le toa sā i le aso le toa sā ma le whaalinga o le whaasala tonu. Amen. O le atua la, o le tusi o le upar tusi pa ia whamai a o ai o ia ie ua ia talia. Na utala noa fu ila ia mo u whamatala, to le atua e fu ila awala le atua e te wina i tātou. Amen. I te tonu le tusi e Iakopo. Amen. Iakopo lo mtaupu mo fai upo e tolu, fai mai. Yeah, let's pick up from verse 2 for mai. O usoi, ia o tau manatu o le mea fia tele ai pe a maua o tau i tofo tofonga ese. Amen. O le mea lea e whaingoa ina o le tofo tofonga. O le test. O le tofo tofonga, whai mai la ia, tofo tofonga ese. Ina ua o tau i loa, o le tofo ina o lo o tau tua, e tupu ai le ono sai. Patient. E tupu ai le ono sai. Fa mai o le tofo ina o lo o tau tua, e tupu ai lo o tau ono sai,
a ia ato atoa le ngā luenga o le ono sai, ina ia ato atoa ai ma ia sao ona lele yai. Sao ona lele yai. O le upu lea ono sai, e le ai se mea tasi e mativa ai. Hallelujah. Tato atu le tusia Roma, le utato iloa i o lea, e tupu ai le ono sai. Pe atoftofoina i tātou, si ka koa koe kurikuri po rea mea tau le ono sai le tano tus paia. Tato atu le tusia Roma, o lona mta upu e 5. Let's pick up from verse 4, I believe. Whamar tolu whai mai, let's pick verse 3. Whai mai, e le ngata fo i lea, a ua tātou mita fo i pua ngā, po toftofonga, pua ngā, ina ua tātou i loa o le pua ngā, e tupu ai le ono sai. Amene. Tupu ai le ono sai, o le ono sai, e tupu ai le mauti noa. O le upu le ono sai lea, o lai wha liu ma le upu ona. O lai fo tala noi le ona. A o le upu lea mauti noa, o lai wha liu mai le upu, it means trustiness. Trustiness is a quality of being loyal or reliable. O le tala noa mai I fo mai e tupu ai le ono sai, fo mai la o le ono sai e tupu ai le mauti noa po le trustiness po o le whaatua tuaina, la ufa o ngā ina le upu nā o le whaatua tuaina. O le whaatua tuaina oi. Fo mai la ia, o le mauti noa po le whaatua tuaina oi, e tupu ai le whaamoe po le hope. Amen, le kako wola e au mai se meo lo utara noa mai tustonu I fo mai. A ona tofoina oi. Ke mi le kofu mai o kako fia. Ona e tupu ai le ono sai. Fo mai la ia, o le ono sai, e tupu ai le mauti noa, so tu whaperitania, fo mai, and endurance, proven character, spiritual maturity, and proven character, hope and confidence, assurance of eternal salvation. Mai le, the New King James for mai, and perseverance, character, and character, hope. O le ono sai, e moa mai o le whaaperitania la au mai o le experience. Ia a whasa moa le experience o le poto masani. O le wingo o le upu la au mai ai, o le trustiness po le tali tonu wina. Lau whaawinga ina se upu I se whaatita inga whaapea. E alofa le atua ia oe mau. Ai le tali tonu wina oe le atua. Ia, peilava oe, te alofa I lo tama, te alofa I lo tina, te alofa I lau whanau, ai ai me te le tali tonu wina ai. A tonu e te alofa I lau tama, ai te le tali tonu wina lau tama e tango I lau ato. Pe te tali tonu wina lau tama e alu I fea ma fea. A lai te alofa I ai. Wha pēnā fo I la le atua. E alofa le atua I ate oe, ai le tali tonu wina oe le atua e pe akango le atua e whaonga oe. Ia, e le o tali tonu wina oe le atua e ke alu e whaise wheau. Pe le o tali tonu wina oe le atua e whaalaunga oe. Pe le o tali tonu wina oe le atua e avela na upu. E le o tali tonu wina oe le atua e whaonga oe se sila asanga. That doesn't mean wha pe le alofa le atua ia te oe. Pe o whaau le atua. Le kua, le ale meo e whaonga ngai la ia ai le whaonga ngā. We e whailonga ka ngaka. No, e alofa le atua, tutusa leile alofa le atua I le tangata lana whaonga, ma oi, pau lava lona ese esenga, o lai tali tonuina I le atua tangata la, ai le o tali tonuina oi ma. See? O ila, o le upu le whai mai I mauti noa, o lai whali experience po o le tali tonuina trustiness, e tāua, ona e alofa le atua ia oe, ai le tali tonuina lai le atua oe. E alofa fo ia te au, ai na te le tali tonuina au. O tofo tofonga la, o ina e te tango e tau atu ai I le atua, e mawhaina ia tali tonuina oi. Mea le nai alaina whai mai le tuspa ia,
a tofo ina oe, ia e fia. Thank you, Lord, for the test. Test me more. Onga, the more you pass the test, the more God trusts you. Ole a tali tonu ina oe le atua, the more you bear fruits. Ole tele fo ile nao na fua mai o lo wolanga. Pe a ho na tali tonu ina oe le atua. O keiloa, e ile skangaka nga whaola inga se furu walu kausanga kaluai. E o mere kemingei, o la lava hika ka mai meare la. O le mai ka i o le skirisi yango. E le skirisi yango, o le inga le mai ka ika whame, o le ika whale akua le hai, ele o se ika whale akua, le hai o lo wa ika. O lo wa ita, i le mawhai ona e fo ia o le ngaka mai whaafika hauri. Ona fai mai la i o le ita whale anganga, ele o se ika whale anganga fo. Le hai, le o le wha maurunga. Ta upu wha pena, o le wha maurunga, e le ska ngaka whai mai, o a olo uika ika ngō fia ia, mea konga ngaka o le wha maurunga. Ia, a whai sisi whai mai, o ie ika ika ngō fia, le la, po le ala wale makua lai ngei, e manga o mier koe wha mawalalo, alu, o laua levanga manga o le akua e wha o ngā, anga o le mai ka ika, o le wha o ngā anga e le atua, o le tali tonu ina e le atua, la la e whai mai le atua, o hau le ua o makua wa kakaunga wha o ngā hau, a whai a ele pasi le test, e le wha o ngā inga oi, o hau sometimes, ke roa so la fu i ka miki kongo poku a o ngā, o e wa i kesi fo i e wha pia ka miki fo i pe wha pia, le ngofo i ka miki ka i koru kausanga, preschool. E ilis kei mio ke mafau fau fo i lo whapea. E ilis ka ngaka. Ai anga whapea wha le tino le whaingo test. Mangu e iei ale sko inga wakula le urulae ngofo whapea ngei lungo ka mai kesi nga. La lave ka ua. La lave le i pasi ale test o le ika. Le i pasi ale test whapea. A lau e iska mikiki wakoru kausanga. O lau o oilea. Lau i lunga le universike. O lau su e su enga mau lunga aku. Ia. Aia. Whamei rau vahenga lai. Imagining, se koe inga fo le pose lo matua wa matua. A la lave ngofo i ka mai kesi. O la lave le i koe umar palau vale. La lave le i pasi al test lea. Le i koe umar pelo. Le i koe umar mea lea. Wha maolunga ma lea. A lava isea. E le i koe halua i sisi. E le i mawhai lava ona tali tonu ina. Isea. Ono le upar tuspa ia. Fo mai a e tupu mai ei lea. Ono sai. O le ono sai e tupu mai ei. O lea mio fo ia. The character. Ono sai, pe laua mō mai la, la e tupu mai ei lea mio. Ono tupu mai ei la i o lea mauti noa. O le mauti noa la le tano mai i, o laua tali tonu ina o e lea tua. A o lai na tofutofo ina, ia pe o aso la. Ia, masa ino whaonga ina whaatita inga e aso la o whaile maa kuria, whaile le maa lori. Waula, sa whaile le maa lori, ai sui kia la le maa lori. Sio ko lua la e la iske minga e masa e fo ima le memo le vengi fo ile le o ke meki masa ngi fa onga masa ngi alanga avel mato ainga le vengi o ke meki ma o fa ima nga ruenga fo ile le ya o lo ya la uma ma nga ruenga ai avela si mako ainga le vengi vengi o ke meki la ha o ngi la nga mo mai le ma loli nga loli suikia ia nga o ha wala ave ka vale ka o nga ave ka vale he la isi so ke vai ku mo manga o sio ko lu so so ngi kia yan he lo koe ave ai mo koe o musu ai ko ile loti o ke alo fa sio ko lu ai sio ponga si i nga alu mo e ka o me ke au e ma fainga ia ave le loria suikia e alu e prove mo mai alu mo e sit langa test ma alu le e ave le loli ma ha o le langa ave ngole loli e prove mai e ia te au e ma fainga ia ave le loti pe fa pe na fo ila le atua o le atua e alofa le atua ia o e mau ai a faila vai le pasika ko di test lea to fo ino le upu pa uyo tātou loto e le ma fainga fa o ngā inga wa levanga fia fua mai se si mei i ka kōlanga ai ona e le i ma faila vana tari tonu ina i tātou e le atua ona o lea o le upu le na pa u le loto ai fa mai wangi le matangi ma le popua ngā ono le upu ma le fua i fo e alofa le atua ia te oe mau. That doesn't mean e tali tonu ina i tātou e le atua. O lai mana o le atua na te tali tonu ina oe mau. Amen. So se teimi nai tofo ina i oe. Anytime. Ia e whawhetai i le atua.
Whawhetai i le atua pēa whai e le o iei se pengi singi kongo lau ka vali. Whawhekai i le atua pēa whai ha, se i testa i lo whakua mo lau karikongu i le atua malana upu. O ani me o tutupu i lo langa, let that be a way e testa i lo whatuatua. Auangi eko i lalo ia i are ngā, i ngā me kupu ma I really want to turn ourselves into the other side. Ia fua mai o kākou o langa. A o inga kala ngoa mai lea tua, lai kākou ke langonga. The only way e mawhai ai, inga ia mawhai o e repent. The moment you know you make a mistake, I'm telling you, se whai loko rua, I'm sorry. Se whai ko whai au sorry. Po ai lava sa wonga e whai se me se, e lau kala le whai aku ia oi, ke loa ngafi lau kala wharing whai aku ki oi. Sa ki ngai lo loko, se sorry I didn't mean to hurt you. You know, whako ese. Amen. Whako ese i lea tua. O laina tofo ina i tātou. Ngai kau mawhai lea kua e fufulu oi. Kau mawhai lea kua e siaki mai oi. Pe mawhaina ia tari tonu ina oi. O le winga na o le upu fo mai tupu ai lea experience po le mauti noa. O lea, o laua i loa, wa tari tonu ina. Lai whani liu mai le upu trustiness. Amen. O le tali tonu wina o i tātou e lea tua. Amen. We manga e whaonga o e lea tua. We manga o ke langonga leo lea tua. Au e manga o ke langonga leo lea tua. Mua, repent. Ye e loa whaato ese. Ye e loa wha mawalalo i lea tua. Ye e loa o oiwa e angasala wha mawalalo. Ke loa. Ama malo conscious. Vā oima lea tua. Vā oima tangata. Whakula ukala. Pe wis mele atua te langona leo le atua sea ke loa e se alona leo. Mai le amatanga o le mata upuno utala noa ai. Wha maasani utala noa ma le atua. Ke loa a lua kalango o le umina lua tala noa mastangata. E alo lua e whaia kalanga whai reka ngaka. E whape ngā fo ia. O ma ua fo le msio ko lua. E isia ungangu ngā whapea ngaka ayungia ungangu. O ngangu o sio ko lua. E ngangu sio ko lua. O kango ale wa fai ngangu sio ko lua e uia o kere mamlama po ala ngangu. E pe waka masangi fo lele ei wa flow wa wala ka ngangu fo lele o so koi maka mea nga whapea kaka yoka ikaionga. Le o ngangu sio ko lua. Pe whape na fo ila. A masani na lua tala noa malea tua. Amen. E alo lua e pika pinga lea. Le ngana ma upua lea tua. Me fu na ngaso se keime kala ngoai saul scripture fa fo se o ngore ke lo keimi na fa alu le scripture a o langa e kala ngoa nga o scripture sa wa masani lo fa alongo ile upo le atua wa e langona fo ila le atua. Amen. E o fo le keime kupo se mea ke va ainga nga kupo se mea o so me upo le atua wa ia fa ngo fianga e langona le upo le atua se o no e masani ai. Amen. Le atua le matou tama fa masani lau fa nau i lau upu. Te talo i lau o fio a vea le upu le nei a fiafi o se upu e pa ui le ele lei. Honest and a good heart. O le loto e ona ina lau upu. O le loto e faa longo ma faa maua lalo i lau upu. Na e fetalai o ai e mawhai ea na feo ai o le toa lua pe a le loto ngatasi. Tama faa la tala noa lau o fio. Ia langona e lau whanau lau upu i o lātou langona lau leo. Ma o lātou whaasili i ate oi. O lea lava le teimi te wheta laima e tala noai. A o la lātou te langona lau upu. O la lātou te langona lau leo. Whaamanuia tamā i ate i mātou. A o tofo mai la ua fio. Ia tupu ai le mauti noa po le tali tonu ino o mātou tangata e la ua fio. E whao ngā i mātou. I so o se whe au ma so o se ngā luenga. O e fina ngalo ai. Ngā luelo wanganga. Whaamanuia i lau whanau o whaalongolongo. I le amataino le mātou. Amata upu fo i talitala no i o mātou loto. Ina ia avea o se pala le lei. Ia pa ua ila upu, ia fua mai, fua tele mai, au wale vi inga o la ua. Fio wha manuia o e tamare nei a fiafi wha fo ili vi inga ia te oilo mātou atua, i mea siri wa e whaia. Ono le suafo o Yesu Keriso wo ole mavala au tuwai nei. Amene ma amene ma amene. Wha manuia le atua ia te oi, wha manuia le atua i lo loto, wha manuia le atua i le upu. Ia sausauina le upu i le toto Yesu Keriso. Ia avea o se upu e pa se ele lei. Ia pala, ma ia fua mai ei se mea lei e vi ia ai le atua.
te loa te manao whailoa ia te oe sa moe le fia file nei. E manao le atua e whaonga oe, whaonga au. Ai le o tali tonu ina i tātou e le atua, ona tātou te le o whaamaola lalo, ma pasi le test. Ma tātou fia i tofotofonga, ma whaafetaia le atua i teime tofotofo ina e lo tātou whaatuatua, ia pasi lo whaatuatua, ia pasi lo ono sai. Ina ia mawhaina tali tonu ina o e le atua, a whai atu le atua ia te oise me whai, e te whaia ono o laua pasi lo wha maoni, o laua pasi lo walofa, o laua pasi lo ono sai, o laua pasi lo wanga malu, o laua pasi lea, laua pasi fua o lea nganga i lo wola. A o ona tofotofo ina oe, ia fua mai le upertus pa ia, e fua mai ona fua, i ona lava tau. Amene. A toftofoina lo whaatuatua, ia fua mai le whaatuatua. A toftofoina lo walofa, o omia koe sesi lo walofa, ngā lo whaliwa, I love you, eh. Fua mai le alofa. Amen. Fua mai le ono sai. Ngā ka miki a ngala le lava e lo ono sai. Se fua i lo ono sai. Amen. Kau au kofo me ka miki lo ono sai. Se vai o ka miki a ngea la e ingai. Ia, pasi lau test. Whaamanuia le atua ia te oe sa moa, whaamanuina le suafo i ova o le tātou serious faulena, clear to hear from God. Ia whaapeo na whaamamahino tātou tangata i o tātou langona le leo le atua, ma ia manino le tātou whaalongo i o tātou langona o ia fua maina na upu. Whaamanuia le atua ia te oe sa moa, mo i la tau fo i o whaapeo na mai moa mai, whaaftai pa anga le tātou ngaruenga, ua mawhai ona tu ina atua tātou Bible study, whaaftai lau tau langolango, whaaftai au tau tālusanga, mo i la tau fo o fia whai pa anga ma le Kevin Life Ministry, le ua mo le avano i lunga le tātou website, www.kevinlifeministry.org e te alu e lunga ia ma fai fo i pole astu langa e te fia soani ai tātou misiona intia, tātou misiona nei a fo i New Zealand, o ia iniso tātou vaenga o tātou plokalame, mo se avano e whaalawe tele ai, e tātou o onanga e ala se plokalame le TV sa mo. Amen. Whaalawe tele ina, ia, whaamoe foi, ia, i lau tau lango, ia, ma le tātou ngā lue whaatasi whaalawe tele le malo le atua. Whaamanuia le atua ia te oe sa moa, nei a fiafi maro nei tangato Kevin Uluiva, alofa tele mo oe, whaasoifua ia. Let your sweet aroma fill my life, fill my life. Day stars shine down on me. Let your love shine through me in the night. Oh, in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Oh, let your words speak through me. Show me things I've never seen before. And Lord, I'd like to be your witness. You can take what's wrong and make it right. Make it right. Yeah. They start shining out on me. Let your love shine through me in the night. In the night. Take me back, dear Lord, to the place where I first received you. Take me back, dear Lord, where I first believed. Whoa, take me back, oh, take me back, take me
Take me back, dear Lord, where I first believed. Jesus is the answer to all the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for all the world today. Above him there's no other. 'Cause Jesus is the way. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Soon and very soon we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. I said soon and very soon